Jesus. Egameni likaJesu Apostle Mpunje eze ngaphambili ezodlulisa imessage kaThixo. uThixo masithini namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha. We thank you, Lord Jesus. Wasenzela isilele mandibulise qala kwisikhokhelo sonke zonke leaders, the apostles, the pastors, prophets, evangelists, ontata bethu esinabomama, and the young people, the worshippers, okhimen wonke umuntu okhoyo. I greet you in the name of the Lord Jesus Christ. And ndibulise kakhulu kumama uJabe singaye. Thank you so much. And a privilege kakhulu. Ndingena apha for the second time in this building. Ndangena ndisiza kwi-meeting. And then ndingena ngemva again. Namhlanje to share the word of God. Amen. It is a privilege. NdingokaMpunje. Ndizalwa eBhayi. Gqeberha ngoku. Ndizelelwe khona kwindawo kuthiwa ke iNew Brighton. Kula minyaka ndandizalwa ngayo nge-70s kwakukho indawo kuthiwa uselalini eBomvu. Ndazalelwa apho. Ndihlala khona ke, ndingowa khona, nangoku ndisuka khona, ndizaphinda ndibuyele khona. Nalapha eKapa ke ndikhona. Ndibulela kakhulu kwinkosi ngelithuba endiphe lona. Sekuyiminyaka ngoku xa ndibala lo nyaka xa uphela kuzabe kuphela unyaka we-25 ndishumayela. Kodwa each and every time it feels like the first time. And I thank God for that. I thank God for that. Nangaphandle ke kokuchitha ixesha as umntakwethu pha endisetela ndiphungulele nje ibase andiphethe ivolume kancinci. Sijonge incwadi yamaHebhere chapter 11. Incwadi yamaHebhere chapter 11.
kulo msitho omkhulu omhle unoThixo. The book of Hebrews chapter 11. Ngosindo qhayisa ngawe ndikuncame ngosindo qhayisa ngosindo qhayisa ngawe ndikuncame Chapter 11 verse number 8. Ngopholo uAbraham wathi akubizwa wakululamela ukuba aphume aye kuloo ndawo abeza kuyamkela ukuba ibe lilifa. Waphuma ke engazi kakuhle nalapho ayakhona. Ngokholo waba ngumphambili emhlabeni wedinga wanga ukowasemzini ehleli eminqubeni ndawonye noIsake noYakobi bezindlalifazano elodinga ndawonye naye. Verse 10 kulapho ke sizawuthetha khona. Verse 10 kuba wayewulindele umzilo uneziseko umcibi umbandi wawo enguThixo. Make ndimfunde uverse 10 from the NIV Bible. Uverse 10 ngesingesi. For he was looking forward to the city with foundations, whose architect and builder is God. He was looking forward to the city, a city with foundations, whose architect and whose builder is God. Uba mama ujabe a theologian. Let me do the work of a theologian. Briefly, lencwadi Hebrews. Uyayazi mama ujabe ba writer, the author of the book is unknown.
Then ke abantu ba speculate but mna as Umbucho personally ndifikelele kwi conclusion, a personal conclusion, that this book suggests ukuba ibhalwe Apostle Paul. Yes. Then mna ndithi Apostle Paul. Some but no, it has the elements of umuntu ongumama. They suggest but maybe Priscilla and nabanye. Abanye ba believer bangu Apollo, but I have decided ngokwendlela endiva ngayo in this book ukuthi this is Apostle Paul. Now, ubhala lencwadi to the Hebrew believers. Njengoba thina sinamaXhosa, manditsho maquke wonke umuntu lapha endlini bangumXhosa, amaXhosa maninzi apha endlini. Njengoba singamaXhosa, ubhalela yena the Hebrew believers, amakholwa eSebele. Into eyenzekayo historically ngale ncwadi, ipurpose yokubhalwa kwayo intoni injongo eqhube umbhali uba makayibhale. Uyibhale kuba kukho ukubuya umva besuka ekholweni abazalwane beseHebhere, bebuyela back kwi-Hebraic, bebuyela back to the Mosaic law, bebuyela back kwi-Judaism, beyokhonza uThixo ngokubuHebhere, bengasamkhonza uThixo ngokusindiswa ngenxa yentshutshiso yelo xesha. Ngoba kwakulula noko ukubuyela ebuJudeni kunokuba ukhonze esindisiweyo. It was a bit easy to become ilandika iHebrew, back to your roots kwi-Hebraism, kunokuba uqhubeke usindisiwe ngenxa ye-persecution. Now abazalwane abaninzi beseHebhere lobuhlanga, the nation, the race, the Hebrews, they were drawing back, they were falling back, bebuyela apho babephuma khona, babesiwa bebuyela kubuHebhere. Now ngenxa yokuthi ke inkolo yobuHebhere yayingenantshutshiso, yayivulelekile nje, inezakhiwo ekuthiwa synagogues, ivulelekile nje abantu mabakhonze, but leyona sikuyo indlela yayimxinwa kakhulu. Abantu babechutshiswa kakhulu, babesifa, babeluza ii-privileges, amalungelo okuba ngumJuda babelahlekelwa ngawo. Ngoku bathi xa bejongile abazalwane apha ebandleni ukuba aba bantu bakuthi bangamaJuda bakhonza uThixo ngalandlela indala kaMoses, ababone bephila kamnandi, ii-privileges zobuJuda benazo, amalungelo wabo obuJuda, baphila kamnandi, abasokoli into, abatshutshiswa. Ngoku baba-tempted, bamane bebuya umva nganye bebuyela kwi-Hebraic, bebuyela kwi-Judaism. Now ibonakale le nto ngoku ebandleni ukuba aba bantu babuyela back ubuJuda, bakhonza uThixo ngalandlela kaMoses indala. Now in my belief, as one is sitting to Apostle Paul, the man of God, the apostle of God, what decided to dedicate the ncwadi, to write this book, ukuba adedicate le ncwadi kubantu bazalwane beseHebhere. Now kule ncwadi eyona nto ayenzayo kukudraw back i-attention yabo ukuthi bazalwane, laa nto nibuyela kuyo noyikhonza ayisekho, yinto uThixo awathi done away with. Laa nto yaphelelwa, uThixo akasakhonzwa ngalandlela indala yomthetho, uThixo ukhonzwa ngendlela entsha yokholo lobabalo. Ngoku we are saved by faith and grace in the Lord Jesus Christ. Uthi xa ivula ku chapter number 1 lencwadi yamaHebhere,
ayivule nje straight athi uThixo nje wayethethile kudala ngendawo ezininzi nangendlela ezininzi ngobaba. Kodwa kule mihla yokugqibela uthetha ukuthi ngonyana. Uzambona ukuthi wenza i-comparison from chapter to chapter. Ukompara indlela endala kwakunye noYesu. Ubadraw ingqondo, ubabuyisela ingqondo back kuYesu. Ubabonisa nezinto abalahlekelwa zizo belahla indlela kaYesu. Zikhona izinto abazigayinayo xa bebuyela kwiHebraic ngokwasenyameni. Kodwa kukho into eninzi abayilahlekelwa yiyo uThixo xa bemshiya uYesu. Uthi wayethethile ngezondlela but uthetha ukuthi ngoYesu. Uyaqhubeka athi ngoba nezithunywa zezulu ezi ngoba ukhombela qala uYesu nendlela zoqala amatyhola yesitsha evutha ngapheli. Nezinye indlela ngendlela neMount Sinai ezazisihlelwa ngumlilo namafu uThixo ethetha apho. Uthi but akasathethi apho, uthetha ngoYesu. Abuye akhombela kwesibini uYesu nezithunywa zezulu. Uthi noma nje zikhona i-angels oGabriel, oMichael, Uriel njalo njalo. Uthi kodwa ayikho nenye uThixo wake wathi kuyo wena you are my son. Uthi but utshilo ngoYesu wathi today you are my son. I have begotten you, ndikuzele unyana. Uthi akhona esinye isithunywa sezulu ake watsho kuso wathi wena unyana. Meaning uYesu is greater than the angels. Uyahamba ku chapter number 3 ukompara uMoses noYesu. Ngoba uyayazi uba inkonzo yeHebrew imi ngeendawo zokhonza. Imi ngelocations zokhonza. Sikhonzele entabeni, sikhonzele ethobeni, sikhonzela pha. Hebraic leyo. Okwesibini ine-angels. Okwesithathu uyayazi ukuthi ine-leader e-prominent, inkokheli ehlonipheke kakhulu egama layo linguMoses. Uthi chapter 3 xa yevula nje kuverse 1 uvela athi uMoses wayethembekile njengomkhonzi endlini kaThixo. Kodwa yena uYesu wathembeka njengonyana endlini kaThixo. Meaning Jesus is greater than Moses. Moses is a servant, but Jesus is the son. Ngoba thina sikulungiselelo lukanyana, asikho kulungiselelo lwesiqhaka. Meaning if uyayishiya intsindiso ubuyela kubuhebhere, ubuyela kwinkonzo yesiqhaka. Kodwa uhlele entsindisweni, uhlele kwinkonzo kanyana. There is a difference between the two. Uyaqhubeka ahambe ke ngoku angene ku chapter number 4. Athi ku chapter number 4 ndiyanazi ukuba nina ninemini enihlonipheleyo ekuthiwa yiSabatha. Uthi ke ngoku abantu bakwa-Israyeli xa babekhokelwa besiwa eCanaan, from Egypt to Canaan. Uthi aba bantu aba uJoshua zangabaphumze ngeSabatha. Wafuna bahambe ngemini yeSabatha bangaphumli. But imini yeSabatha is the day of rest. But Joshua never allowed them to rest on that Sabbath. Because of that, God replaced that Sabbath day with another Sabbath. Sifika kuYesu, sifika singene kwiSabbath, singena kwi-true Sabbath, not the Saturday, but the Sabbath, Jesus Christ. Kuyabonakala uba bangabantu abaphumlanga waze uThixo akayifuna la Sabbath yaSaturday. Uthi kuyabonakala uba elikhona enye imini bibalindile ukuba abantu mabangene kuyo. Uthi that day is Jesus Christ. Uthi thina by faith siyangena into his rest. Siyangena kuphumle kwakhe ngokholo. Uthi
thina who are believers, we have entered the rest. We have entered the Sabbath. Angidingi imini yophumulo kuthiwa imini ethile. Yangena mhlawumbe ikholwa kuYesu. Yangena ngaphakathi kwiSabatha. Njengoba apha eShumayela ndihleli kwiSabatha. Ndirestile kwiSabatha. Nangomso uzawuresta kwiSabatha. Kangoba noba ii-challenges zobomi zifikela kumntu orested kwiSabatha. Because Jesus is my resting place. Jesus is my Sabbath. Nongenayo Yesu ndiyamcebisa athathe iSabatha. Angene kwimini yophumulo. uYesu unyana kaThixo. Omfumene uYesu ifumene ukuphumula. Wathi ngencwadi kaMatthew chapter 11 verse 28. Wathi zani kum nonke nina nibulalekayo, ndizaninika ukuphumula. And then we have come to Jesus. And then we have come to our resting place. Jesus is the Sabbath. Ukhopela londo ku chapter number 4. Ubonisa ukuthi no banga abantu uyabuyela kwiHebraic. Kuzafuneka ubuyele ukukhonza ngomgqibelo. Uhloniphe ukuphumula kwangomgqibelo. Kanti abaka Yesu bona abantu imini zonke baphumule. Okamasuku ayafana. Kuthi amasuku ayafana sihleli kwimini enguYesu. Eyethu imini ayileyo yokuphuma kwelanga nokutshona kwalo. Eyethu imini nguYesu. iSabatha nguYesu. Thank you Jesus. Uyaqhubeka ke ku chapter number 5. Uyayazi ukuthi bana abapriste afike ku chapter number 5 ababonise abapriste ukuthi kaloku ninepriesthood ninabaLevi pha. Kulankonzo kaMoses ukhabaLevi babeqhumisa kwisibingelelo betshisa amadini besithili. Uthi ke babonisa ngale ndawo. Uthi uYesu umkhulu kunoAaron, i-high priest yethu. Ngoba i-high priest yabo uAaron. Uthi uYesu umkhulu kunoAaron. Mkhulu kakhulu kune-high priest. Uxoxa le ndaba ayophuma ku chapter 7. Oko exoxa ngabapriest. Njengoba benokubingelela omkhulu bengena kubekanye kwingcwele kaNgcwele. Uthi yena hayi sinayo umbingelelo ngaphezulu kaAaron. Sinayo i-high priest engene yaqanda emazulwini. Ingaphethe amagazi lenkomo nelebhokhwe. Yayingena iphethelayo igazi. Yahamba yawuma yabonakala kunene kukaThixo. Wathi uThixo kamjonge ngenile mabujabe. Wathi uThixo kuye Thixo ihlome yakho imi ngonaphakade. Sinalowo usirepresente ezulwini. Uthi uPaul kethetha ngaye kuTimothy. Uthi Timothy umnyumlamleli phakathi kwabantu noThixo. Umuntu uYesu. He is seated at the right hand of the Father. He is busy interceding for all of us. Umuntu uYesu. He is our high priest. Uyadlula kuAaron. Ufika kuMelchizedek. Wabuyayazi uba kukho i-prominent figure umuntu ekuthiwa nguMelchizedek. Igama lakhe futhi ukhona kula nkonzo yamaHebrew. Uthi kubo, hayi man, uMelchizedek wayeyi-type of Christ. Wayeyi-type kaYesu. uMelchizedek ngumuntu ongenamama wamzalwa. Ngumuntu ongenayise, ngumuntu ongenanina. Ngumuntu ongenasiqalo samihla, ngumuntu ongenasiphelo samihla. Akana-birthday, akana-death day. Ngumuntu ongaziwayo. Uthi uphila ngonaphakade. Uyamazi babamhloniphile uMelchizedek kwi-Old Testament. Uthi yena xa yethetha ngaye uthi no. uMelchizedek wayeyi-type, wayengumfanekiso kaYesu. Uthi but uzile who is greater than even Melchizedek. He is Jesus Christ himself. But even Melchizedek himself, he was the son of God. Hallelujah. Omkhulu kunoMelchizedek ufikile. Igama lakhe nguYesu waseNazaretha, the son of the living God. Now, ungena ku chapter 8, chapter 9, chapter 10.
uthetha phayana nge-sacrifices. Zonke sacrifices ngoba ungazibala uzithini zonke sacrifices ezasenziwa in the old covenant. Kangangoba udila nayo ne-covenants, i-covenants, the old covenant, especially chapter 8. After idila noMelchizedek, chapter 7, chapter 8 udila nemnqophiso. Awubonisa ukuthi umnqophiso omdala lo kaMoses uphelile. Uthi asebenzisa iterm ethi unjengexhego sowulindele ukuthi shwaka. Uphelele namnqophiso. uThixo has established a new covenant. Lo mnqophiso wasekwa ngegazi lezilwanyana. Unencwadi yomthetho wachiswa nabantu bachiswa ngelo gazi. Uthi kodwa kukho umnqophiso omtsha ngoko segazini likaYesu. Lo mnqophiso omtsha ufana nomdala. La mnqophiso omdala kuthiwa amadini akhona athi xa esenziwa akhumbuze abantu ngezono zabo. Lo mnqophiso omtsha uthe wakwenziwa ngeligazi kwaxolelwa abantu izono zabo. Ude athi uThixo akasekukhumbuli nobugwexa babo. God does not even remember your sins under this new covenant in the blood of Jesus. Uthi God will never be angry at you again. So uThixo aphinda benomsindo because umsindo wakhe wakhabalishwa wafinalizwa ligazi likaYesu. Igazi likaYesu likwenze safe nami linenze safe. Uthixo will never be angry again with us because we are under the blood of Jesus Christ. Now uthi ke ngoku lamadini besenziwa. Lamadini lawana aphelelwe because kukho i-ultimate sacrifice elonadini ligqwesileyo eligama lalo linguYesu. Uthi uthe uYesu akufika wawugqitha la mnqophiso omdala because nowakhumbuza abantu izono. Lo umtsha ukhumbuza abantu ukulungisa babo ngokhonga. Into enziwayo kulo mnqophiso ndiye ndikhunjuzwe xa ndibona igazi likaYesu lindikhumbuza ukulungisa endikuphiwe nguThixo ngokhona. Ela gazi lomnqophiso omdala belindikhumbuza ubunyukunyuku nezono zam. Ezafuneka kokoko ndimane ndiyovela uThixo funeka ndimane ndihlanjwa ngehlanjwa legazi. Kodwa lo mnqophiso omtsha igazi likaYesu lithi you are righteous, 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 righteous. Eli gazi, this blood of the new covenant, little gazi, you are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Eli gazi lithi you are chosen. Eli gazi lithi God loves you unconditionally. Hallelujah. You are the child of God. Ngumntwana kaThixo. And God will never condemn you. Babonga bakuKristu Yesu akusekho ukugwetshwa. Hey, akusekho ukugwetshwa. Ukhombele ezo zinto. Now, abuye ke uchapter 10. Xa evala uchapter 10. Unendawo athi khona. Bazalwane, sanuba ngabantu abalukholo lubuye umva. Uthi ngoba inkosi ayisayi ukukholiswa ngomphefumulo. Ukuba uthe so uhamba lendlela yokukhona inhle kangaka kanti uzama uphinde ujike ubuyele kwiHebraic inkosi ayikholiswa ngomphefumulo. Nathi nje basilapha nomuntu okakuthiwa kuye uyathwasa ngaphambili. Wase wasindiswa akusena uphinde ukwazi ukuyimva. Uyophuthuma izinto zokuthwasa, izinto zamagqirha, izinto zezangoma. Awusena ukwazi because uzawushiya indlela enhle. Ushiya indlela enhle. Uyela kwindlela rough kakhulu, dusty kakhulu. If uzakuthi ke ngokuphefumula uThixo akazukholiswa nguwo. After ayetshilo ebabonisa uba ukholo lwabo malunyamezele zonke izilimo. Ukholo lwabo malunyamezele zonke intshutshiso. Singabantu thina bokholwa sinyamezele yonke i-persecution. Ukholo lwethu thina alibuyi mva. Ukholo lwethu thina luphusha forward ever. Aliyazi enye into ukholo lwethu luthi upward and forward car. As it dropping, we are not going down, we are not going forward. And backwards, we are moving forward and upward. Uthi ngoku sanubuya umva, sanubuyela kuMoses. Saniphumile kuMoses, sanubuyela kuMoses. Continue, let your faith
ibheka phambili naphezulu. Iba stubborn, sumvuma, qhubekeka. Ushila nje lanto ngasemva, subuyela back, qhubekeka. Move forward. Nevangeli iyaqhubekeka. Awuphangela ufumana umsebenzi, qhubekeka. Uyagula, qhubekeka. Uyabhujelwa, qhubekeka. Uyahlupheka, uyasokola, qhubekeka. Ungabuye umva, qhubekeka. Abantwana bayatshabalala, qhubekeka. Umyeni uyakudivosa, qhubekeka. Noma upregnant uyile phakama, qhubekeka. Ungayeki. Akolo lakhe ngasemva. Umkholo uthoma phambili only. Umkholo isight yakho is forward. Sight of faith is always forward. The sight of faith is always looking forward. Ukholwa soloko jonge phambili. Ukholwa lumvumo, ukholwa liyazi lemeko ugqitha kuyo. Ukholwa lona lwazi ilizwi likaThixo. Eselithethe already ngale meko before ibe khona. Ilizwi selithethile ngayo ingekabikho le meko. Ukholwa lwazi ilizwi. Ukholwa ukholwa lumuzwa lilizwi. Ukholwa nayo imizwa ye-situation. Ukholwa i-emotions zalo are coming from the word of God. Ukholwa is standing strong in the word. Ukholwa is holding on in the word. Noma ingathi akhona izakwenzeka, kuzakwenzeka. Noma ingathi akulungi, kuzawulunga. Bambeleka, qhubekeka, kholo. Bheka phambili. We shall never move backward. Thessalonians chapter 10. Chapter number 11. Alande heroes of faith. Alande zonke heroes of faith. Yabona ke chapter 11 kalanda amagoha okholo. Abantu abakwazileyo ukuhamba ngokholo baqhubeka ngokholo. Kwizimo ezazizibi ingathi akunakwenzeka kodwa bahamba ngokholo. Udatha abanye khange bawafumane namadinga bebewalindile, bafa bengawazuzanga nanomadinga. Uthi kodwa into esiyaziyo bafe bengqinele ukuba bafe ngokholo, bafe nekholo. Noma into ababeyikholelwa khange bade bayibone kodwa bafe nekholo. Oh, what a position, what a position to continue in faith. Even if I die in the Lord. Even if I live in the Lord. We shall never give up. Ukholwa to stop on kakhulu. Aluvumi tu. Aluvumi nobuleli kahle nobubhukulwa ngabantu ephethini. Kodwa ifa ukholwa. Ifusithi zakwaziwa bakufe ukholwa. Kuguqula umuntu okholwayo. Noma sengaphuma imazwi emlonyeni ugulula ukufa. Akusaphumi namazwi. Kodwa enhlizweni yakho babukholo. Uthi makujabe uAbraham wathambiswa wakuva ukubizwa kwakhe. Uthi wamlandela uThixo engayazi nakakuhle nalapha yakho. Ukholo lunjani? Razi ukholo luyibona into esingayiboni. Ugqibe thina funeka silandele singayazi kakuhle nalapho siyakhona. Kodwa siyaya. Because ukholo seluyibonile. Siyaya. Malibonke igama lenkosi. Uthi waphuma kayazi nakakuhle lapha yakhona. Siyaphuma. Yaze Cape Town ndingayazi kakuhle nalapho ndiyakhona. I-address lalibhalelwe efonini. Uzaba Cape Town. Hallelujah. Kodwa yabona
ngoku sengepulpetini eCape Town because I moved by faith. I moved by faith. Uhamba ngokholwa, awuhambi ngokubona. Uhamba ngokholwa. Wahamba Abraham engayazi nakakuhle nalapha yakhona. Hamba mntakaba ungayazi nalapha yakhona. Ukholo bayakholwa. Believe ukuthi ukholo seluyibonile indawo yakho. Futhi indawo yakuyo i-right kakhulu. Ufuna ukuvala ngale ndawo. Ufuna ukuvala ngale ndawo. Uthi ku-verse 10. Uthi ku-verse 9. Uthi wahlala ezintenteni. Indlu zabo yayizitente. U-Abraham ushiya indlu eyayine-fireplace. Ilathi-ke ababantu benza excavations be-archaeology benza i-discovery yokubona i-area u-Abraham wayehlala kuyo izindlu zonke zapha zazine-fireplace. Wayashiya indlu ne-fireplace obasapha kuyo ngaphakathi endlini base beshushu kakhulu. Lathi ilizwi Abraham phuma kwizolo lokusala. Shiya indlu kayihlo. Uhambe phambi kwami uqhubelele. Ndiza kusapho ndikusakho. Waphuma engazazi kakuhle nalapha yakho. Wasonga itente kwabekwa amagxini wahanjwa uphethe itente. Kwafikwa phakathi kwe-Ayi neBethani. Kwakhiwa itente kuhlele kwindawo yamatye. Lo area leyo indawo yamatye kakhulu. Bafika babeka itente kwindawo yamatye. Bahlala kumntu ushiya indlu yakhe ecozy, indlu yakhe comfortable. Bahamba uhlala ezitenteni phakathi kwamatye. Bathe sahleli kwathiwa ncothula hamba wancothula. Xa yabuza njengakuthi ejike left. Umntu yabuza Abraham siyaphi andiyazi. Xa uthixo uthemba saphi. Bathi mna andiyazi. Njengalaa mini kanyanakhe uIsaac. Wathi mawenza idini xa uIsaac ebuza tata nasi inkuni nangumlilo iphimvu uthi mntanam andazi. uThixo waziyo. Le ndoda ihamba ngolo hlobo. Yonke into yayixhomekeke kuThixo. Ayazi into yona ilandela nje uthetha ukaThixo. Hey khawahambe nawe manje. Khawahambe nawe ulandele nje uThixo. Landela nje uThixo. Ilogic iyeke. I-reasoning iyeke. Move as God moves you. As God directs you, just follow. Just follow. Uthi kanti njenganje xa sendivala MC. Uthi njengoba mama wami bebeke ezitente. Behleli kwezitente uSara. Uzama ukwakhumza. Itsho njalo iBhayibhile kufunda pha. Ithi uSara wayemuzi. Njengoba uzothola itente ngamakhwengwa. Uhlala kwendlala omatrasi. Yena uSara ubhizi ubona umzi. Wenza umuzi ententeni. Usave plastic. Wenza umuzi ushiya indlu. Ushiya indlu kwaHaran. But now wenza ezilathi etenteni. Wenza umuzi etenteni. Izawuphinda kuthiwe songani hambani. Uthi kanti ngalo lonke lo xesha besenza lo migudu. Enhlizweni yabo bagcwiliswe ukubona ilizwe elineseko. Eli-architect elimakhi ne-designer yalo inguThixo. Banqwenela balangazelela bayalibona ngokholo in the spirit. Bathi nansi ayisithi a beautiful Zion, a beautiful city. Futhi le city yakhiwe nguThixo. Itente lesikuyo ayinazi foundations, but ndibona isiti ene-foundations. Namhlanje banukelela indaba. Abraham wayebona elo lizwe. Wayebona ibandla likaYesu. Wayebona ibandla likaYesu. Wayebona ibandla likaYesu. Wayesibona sonke sidibene apha. Ngoba xa sidibene apha akho mntu wasemzini apha. Akho mntu wenye indawo apha. Singamakhaya, singabendlu kaThixo, singamatye aphilileyo. Sakha indlu kaThixo eyomoya, eyomnyusa amadini anowomoya. U-Abraham wabona lo city, the city of the living God. Oh, mhle lo mzi. Mhle lo mzi. Ibandla likaYesu. Mhle lo mzi. Akho mzi kufana nalo mzi. Uthi uJohane
Mihla njengomthakazo wonjisile. Wonjisele indoda yakho. Uthi kanti ujonga lo mzi. Ndafika umuhle lo mzi. Lo mzi awudingi nasibane. Ngokuthixo sisibane sakho. Oh, hallelujah. Uthi sisibane sakho. Lo mzi awunamsuku awunamini. Lo mzi ukhanya 24 hours. 7 days of a week. Lo mzi uyakhanya. Ubona the Church of Jesus Christ. Uthi uMpostoli Paulos libandla lamasibulo. Uthi bonke abantu abahlala kule city kaThixo. Uthi asi-firstborn bonke. Apha kulo mzi akekho umuntu ozalwe emva komnye. Apha kulo mzi sonke sizindlalifa zikaThixo. Sonke sizamana apha kulo mzi. Akekho umninawa, akekho mkhulu, akekho mncinci. Sonke sizindlalifa zikaThixo. Inkosi yosuku ingisikelele. Jesus. Kala tatu postile kwa ngani nuso tanda sa ekamele